ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. YTF ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ki. Bubagra ki. Okay. Jorani kha kaham yapharwi tini ni chini o Paglabari ADC village committee ni wngwi chini Ronju tei chini bini netrite tei o darasong netrite o jaga koyekta poribar chwng mankha. Tini borok bibhinno party o borok tongmani. Tini ni simi borok Tipra Motha bai yak manjui samung tangnani hinwi bongni kha berakha. Ang borokni mung kisa announce khainai tei voter. Omo voter no bole na? No, voter, family, plus voter. Ronju Debbarma, tin jona voter. Subroto Debbarma, char jona voter. Roton, ek. Tonuj, dui voter. Sondi, dui voter. Rammohon, Ramhori, ek voter. Sukudev, dui voter. Hemonto, dui jona voter. Sushil, dui jona voter. Pradip, char jona voter. Omiranjan, dui jona voter. Ajit, tin jona voter. Shanti, dui jona voter. Bo khe ex member, Panchayat Paglabari. Julon, char jona voter, ex member of Panchayat Paglabari. Sujit Debbarma, dui jona voter, district member Khowai IPFT. Molendra, dui jona voter, Sitarani, dui jona voter, Bikas Debbarma, tin jona voter, ex member of Panchayat Paglabari ADC village. Aboni yagulo tongo, tamo? Topon. Topon. Topon Debbarmani logi tongo dui jona voter, Soroj tongo tin jona voter. Borok tini o je takhuk tei bukhuk songni je mung chwng saklaikha, borok tini ni simi Tipra Mothani member wngwi Tipra Motha bai gwdalwi chini je naharmung Greater Tipraland abono achieve khlainani bagwi borokni samung chwng thinango, chini Tipra Mothao nango. Aboni bagwino chwng borokno kha bai khuk bai lamjagwi bwskangni chini chobao jate pal khe chwng samung tangwi mana tei borokno chwng lamjagwi swrapsa yapha khorop laiwi borokno hambai rwlainai. Puilano chini koktwma thumnani belai kheno hambai. Chwng tini sanja jorao haino hai chwng logi manphikha. Chini Ramchandraghat Assembly Constituency bising khopjak chini Pagla bisini under o je chini o kamio chwng phaiwi sokphaijak chini borom gwnang chini Sir Ranjit Debbarma candidate twi. Chini joto logi tong chini leaders rok, Tipra Mothani, RCK ni joto leaders rok, TWF ni, YTF ni joto leaders rok chini sokphaijak. Tei chini Baijabari sub zone ni chairman borom gwnang Andrew, tei joto chini YTF leaders rok, tei chini YTF ni general secretary borom gwnang Dhananjay Debbarma, tei joto chini BC ni chairman, vice chairman rok phai sokphaijak. Chwng tini o jagao chwng tini total 25 family, 60 voters chwng tini o jaga mankha. Chini Bubagrani thansa khorangno yachagwi IPFT party yakarwi tini chini Tipra Motha o borok join ri phaikha, borokno chwng khabai lamsogo, bwskango chwng pal khlai chobao ongkhorwi chwng bwskango je Bubagrani wall aspai choba kwplai khlai chwng bwskango chwng pal khe sal luklaina bagwi chwng bwskang Greater Tripura swnamna bagwi chwng joto lukurok tiyar wnglaijak. Aboni bagwi obono kok kwchara muchungo chini Ramchandraghat o tei kunu party kwrwi kha, only Tipra Motha joto Bubagrani logi o chwng bwskango haino hai chwng sara Tripura no phunugwi rwnai Ramchandraghat ni lukurok thansa ni phan tamno hinwi. Hambai.